Mo ki, o non di Parti Travayis, mo finn fer enn aplikasion, enn afidavit, pou ki enn bann kont di Parti Travayis release, ki finn bloke par lapolis, par FIU, depi 2015. 2015. Alor, nou pa pe kapav opere o nivo di parti, nou ena enn problem de finans, nou ena enn problem operasionel. Donk, se pou sa ki mo finn, o non kom prezidan, mo'nn fer enn afidavit, mo'nn demann ki Lakour Siprem, avek mo kamarad Pillay avoue e mo kamarad Satish Faugoo, avoka, e mo demann aske Lakour Siprem demann FIU release le kont di Parti Travayis, mo dir bien kont di Parti Travayis, e pou ki le Parti Travayis kapav opere. Donk, nou fer enn demann, lafer a ete ranvwaye le 14, nou retourne le 14. Se le kont principal, sa, du Parti Travayis? Se enn bann kont di Parti Travayis ki opere depi plizier zane, hein, depi ase lontan, hein, a la MCB. Donk, se enn kont ki pena nanye pou fer, lozikman, avek sa ki finn pase. Se enn kont di Parti Travayis e li primordial pou le Parti Travayis ki sa kont la release, pou ki nou kapav servi bann fon ki ena ladan pou le roulman di parti, le bien-être du parti. E donk, le 14, se enn desizion ki pou atandi ou? Nou pa kone, nou espere, nou espere. Le 14 fevriye? Le 14 fevriye, nou pe atann stand du FIU, e a se moman la, nou fer konfians lazistis. Dakor.